Dai ni Karai Kasang jaw ya ai hkaw ahkang hte yawng hte bai hkrum zup lu nna, chyeju shakawn ai, hkungga nawng jau ai chyeju dum poi hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe shalai lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ndai hkawhkang kaba hpe hpaw ya ai IKBC nawku hpung a ningbaw ningla ni, hpung masha jinban yawng hpe grai chyeju dum ai lam shawng tsun mayu hku re. Anhte KBC USA a ga baw e Hkristu hta amyu ru di maga shangang ga ngu shaloi, dai hpe hkam sha lu hkrum ai dai ni gaw e. Dai ni anhte htunghking ru di maga ngu shaloi, bu hpun mawn sumli lawm ai, mahku yu ngwi lawm ai, ya lahkring lusha ni lawm na i, ya ndai gaw anhte kungdawn lit ni hpe mawn sumli da ai hpe yu ai shaloi, i, ya anhte, dai ni anhte na special guest rai nga ai, Pastor Jeff du hka anhte hpe shangang lawm ai taw, i, bu hpun mawn sumli hte hkrak rai na anhte hpe ru di maga shangang lawm ai i, ndai gaw i, grai i, tsawm htap ai lam, grai rai na i, Karai Kasang jaw ai anhte a identity le i, anhte a ru di maga kumla hpe shangang ai lam hte Karai Kasang kaw sit sa ai lam gaw manu mana i, mai kaja lam rai nga ai i. Rai nga, dai ni anhte n-gun la ga ngu nna ga saw mayu ai gaw i, Shakawn Kungdawn 50 i hpe anhte dai ni bai aru yu nna, Shakawn Kungdawn hkungga ngu ai ga baw kata hta n-gun bai ban ga ngu ga saw mayu hku re. Dai ni anhte chyum mungga hta yu ai shaloi, chyeju dum hkungga shing n rai e, Shakawn Kungdawn hkungga ngu ai hpe, chyeju dum ai myit hte sak jaw ai hkungga hpe tsun ai lam mu lu ai, i, chyum mungga hta. Hkungga ai hte, i, hkungga lara mi, anhte hpung woi wa hti ai hte, i, shawng ai nsin ai si yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u, ngu ai, i, hkungga ngu lawm ai, i, hkungga hpe gaw hkungga ai hte nawng ai, i. Dai majaw, hkungga lara Karai Kasang hpe nawku ai lam mung rai nga ai, i. Du sat, namsi, nsi nai si, i, Karai Kasang kaw na anhte lama ma bai lu na matu, bai hpyi na matu, n re i, dai ni gaw. Kalang lang gaw anhte Karai Kasang kaw na lama ma lu na matu, i, anhte hkungga hpe nawng ai. Dai ni chyeju dum poi nhtoi shani la sa ai, Shakawn Kungdawn hkungga gaw lama ma hpe lu na matu n re, lu sai majaw, Karai Kasang hpe respond, i, bai nhtang ai lam rai nga ai, i, hkam la lu sai majaw, lu la sai majaw, chyeju dum ai lam hku nna jaw ai hkungga ni rai nga ma li ai. Nkau mi, dai ni n re, jau kaw na jaw da sai majaw, dai hkungga ni hte dai ni hkyen lajang tawn da i, anhte chyeju dum, lusha hkungga, ndai ngut jang hkam la lu na re. Dai mung hkungga, dai ni mu lu ai mung hkungga. Dai majaw, ndai chyeju dum hkungga ngu ya majun, i, Jinghpaw ga gaw majun ngu ai, shi a original meaning, i, shi gaw hpa baw ta, Yehowa a mai kaja ai lam, i, Yehowa a kangka sadi dung ai lam, Yehowa e anhte hpe kaning re masa hta mung bau sin makawp maga ai lam ni hpe shakawn kungdawn ai lam rai nga ai law. Shaloi dai shakawn kungdawn ai lam ngu ai hta, mu lu ai hkungga sha n re i, wenyi myit jasat arawn alai mahkra lawm ai hte anhte Karai Kasang kaw bai sit sa ai lam rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai majaw, kabu gara ai lam hta, i, kabu gara ai hte chyeju dum ai lam rai nga ai. Shakawn Kungdawn 50 daw kaji 14 hta ning nga rawng ai. Karai Kasang hpe shakawn kungdawn hkungga jaw u, tsaw htum ai wa hpe na a ga ndat rap raw u, i. English hku gaw, "Perform your vow to the Most High," nga rai nga i. Na a ga ndat rap raw u. Tsun majaw, nang tsun da ai lam i, ngai tsang shi awng jang, ngai kashu kasha lu jang, ngai nta nnan lu mari jang, ngai mawdaw lu mari jang, ngu na nang vau tawn da ai, nang dai lam ni hpe rap raw ra ngu gaw, rap raw ai ngu gaw, dai hpe shadik ai lam rai nga i, shadik shatup ai lam. Anhte kaji yang i, anhte ngang dai hku sharin wa majaw, Karai Kasang wa e, tsang shi hpe awng jang ngai chyum jawng sa na nga i, lai wa sai dan manu mana anhte grai grai nga la i, ndai machyi hpe lai jang ngai na amu gun na, ndai machyi hpe lai jang ngai hpaji sasana sa na i, dai hpe shadik shatup ai, dai hpe rap raw ai ngu re i. Perform your vows, i. Dai ni anhte rap raw ai lam hpe Chyum laika hta ning nga tsun da nga i, tsaw htum ai Karai Kasang wa hpe na a ga ndat hpe rap raw u. Ya, ndai chyum ga madi madun ai lam gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, chyeju dum ai, shakawn kungdawn ai lam hta e hkungga lawm ra ai. Jinghpaw ga gaw ga hta ja nga tsun ai. Dai majaw ja lawm yang she ga dai gaw kang ai. Dai majaw i, chyeju dum ai law, shing n rai, na shayi sha hpe ra ga ai law, na shadang sha hpe yu tsawm dum ai law nga yang, i, ja lawm sa ra. Shaloi she, ga hta ja ngu gaw, dai ga gaw ja lawm jang ngang kang wa, i. Dai gaw rap raw ai lam rai nga, i, shangang shakang ai lam rai nga. Dai majaw gaw, chyeju dum ai lam hpe e, dai ni anhte sakse madun ai i, ndai gaw perform rai nga, anhte sakse madun ai ngu ai rai nga ai. Dai hta grau nna, hkungga jaw ai hta sha n-ga, chyeju dum ai asak hkrung lam hpe e, anhte shani shagu sakse madun ai lam gaw, anhte a Hkristan ni a matu ahkyak dit ai lit madung rai nga ai. Chyeju dum ai asak hkrung lam ngu shaloi, dai ni anhte Karai Kasang hpe laban shani re ai majaw nawku sa ai ngu hta jan ai lam le i, Hkristan re ai majaw Sunday school sa ai ngu hta jan ai. I, kyu hpyi hpawng de shinggyim masa hku na sa ngu hta jan ai lam hpe tsun ai i. Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, shakawn kungdawn mayu ai myit hte sa ai lam hpe tsun ai i. Dai gaw chyeju dum ai asak hkrung lam ngu dai re. Dai ni anhte chyeju dum poi ngu na i, Karai Kasang hpe alak mi nawku daw jau nga ga ai shaloi, ndai lam gaw, Chyum laika hta law law lang matsun da ai lam re hpe myit dum ga i. Chyeju dum ai amu, hkungga nawng ai amu ngu ai ndai gaw, shinggyim hpawng hku nna galaw ging ai mai kaja ai amu ngu hta grau ai. I, suitable ngu ai hta jan ai i, htuk manu ai ngu ai, proper manner ngu tsun ai i, dai ni mahkra hta, Chyum laika hta gaw sut nga ai nga i, proper le i, sut ai ngu, dai hta jan ai hku rai nga. Shinggyim masha hku na mai kaja ai amu ngu hta, manu mana grau kaba ai hpe e, dai ni anhte n mai malap ai i. Ndai gaw, anhte a makam jasat re ai, wenyi de seng ai makan amu kaba re i, makan amu kaba i. Anhte Chyum laika hta ndai chyeju dum hkungga a lam hpe, anhte myit aru yu shaloi, de a lachyum hpe, Shakawn Kungdawn 107, daw kaji 21, 22 hta ning nga rawng nga i, Yehowa gaw shinggyim masha ni hpe galaw dan ai mauhpa amu hte shi a chyeju majaw shi hpe shakawn kungdawn nga mu ga. Shanhte gaw shakawn kungdawn hkungga nawng jau nna, kabu gara ai nsen hte shi a bungli hpe hkai dan nga mu ga. Ndai gaw ahkyak ai lahkawng lit lu ai. Langai gaw, shakawn kungdawn nga na, hpa majaw shakawn kungdawn na, Yehowa a mai kaja ai lam, Yehowa anhte hpe shadan sai mauhpa amu a lam, shi a chyeju ni a lam hpe shakawn kungdawn na. Nambat lahkawng gaw, dai hkungga jaw ai hte rau, kabu gara ai nsen hte, myit hta anhte Sunday school ma ni, ram ma ni, ga shagawp hte shakawn ai, mahkawn hte i shakawn ai, dai gaw hpa baw rai, shi a bungli hpe hkai dan ai lam re i, proclamation le i, hkai dan ai lam re ai. Dai ni anhte hpe Lit jaw ai gaw lam lahkawng re. Langai, chyeju dum ai myit hte shakawn kungdawn hkungga jaw na. I, hpa majaw, mauhpa amu anhte mu lu sai, chyeju anhte hkam la lu sai. Nambat lahkawng ngu na hta gaw, kabu gara ai nsen hte shi a amu hpe hkai dan na. I, English hku gaw, expressing gratitude through sacrifice le i. Hkungga ni hte anhte dai ni shadan dan ai lam rai nga ai. Ndai mai kaja amu hpe galaw ai majaw, aw, ngu nna i, hpunau ni, nang kaw sa ai anhte kashu kasha ni, mu la nna, ndai hpe matut nna ginlen na rai nga ai. Shaloi, kabu gara ai nsen ngu ra hku nga. Dai majaw, Kain hte Abela hkungga nawng ai shaloi, hkawng yan hkungga jaw ai. Langai mi gaw, joyous heart n rai mat ai i, kabu gara myit hte n sa mat ai. Shaloi, dai hkungga Karai Kasang n hkap la ya. Rai tim, langai mi gaw kabu gara ai myit hte, kabu gara ai nsen hte, nawng jau ai shaloi hkap la ai. Shaloi chyeju dum hkungga ngu hpe anhte dai ni myit yu ai shaloi, manu dan ai, tsawm ai, ya grai tsawm hkra shakya da i, tsawm ai, kaja ai, anhte hpu reng ai hpe jaw i, hkungga ngu shaloi gaw, kaja dik htum ai hpe anhte jaw ai. Shaloi chyeju dum ai ngu ai shaloi mung, tinang kaw na dang di lu ai kaw na sha gaw tsaw dik htum i, tsaw dik htum, nang ja lap mi reng lap mi, ja lap hkawng lap hkawng i, grau tsaw dik htum ai hku na i, chyeju dum ai lam hpe anhte shinggyim masha mung shapraw shadan nga ga ai re. Dai majaw, dang di lu ai made kaja reng dik ai hpe jaw nna, kraw dung kaw na nan grai chyeju dum ai ngu hpe chye shangun ai, mu mada shangun ai. Shaloi majaw, n mu lu ai chyeju dum ai myit i, ndai gaw feeling na i, n mu lu ai chyeju dum ai hpe mu lu ai hkungga hte i, shapraw shadan ai, htawng madun ai lam, dai ni anhte galaw nga ga ai hku re. Dai majaw, ndai gaw mai kaja ai lam, matsan dum lama ai lam ni law law anhte hkam la lu sai Karai Kasang kaw na, anhte n sadi timung hkam kaja ai, i, manu mana ndai vitamin hpe manu mana balance byin hkra, anhte n lu shakut sha timung hkam kaja lu ai, i, Karai Kasang a chyeju ni mauhpa re i, dai ni anhte lu la, chyeju grai dum ai, n ging dan tim lu la sai. Dai majaw, dai ni gaw shagrit shanem ai myit hte chyeju dum ai. N shagrit n shanem ai ni chyeju n dum ai. Ngai tam na lu ai, ngai lani mi hkying 30 galaw na lu ai, anu wa ni jawm shakut na lu ai ngu ni chyeju dum ai myit hte n sa na re nang gaw. Ngai lu galaw na lu ai, ngai shakut na lu ai, anu wa ni arang bang na lu ai ngu myit hte re ai ni gaw n du ai. Dai ni du ai ni gaw, aw, ndai ni mahkra ngai lu mahkra gaw, Karai Kasang jaw ai she re, ngai shakut na lu ai n re ai, ngu ai hpe yin la nna anhte sa ai. Dai gaw shagrit shanem ai hte sa ai lam rai nga ai. Dai gaw, Jinghpaw ga hku gaw dingnyawm ai lam rai nga ai. Shaloi chyeju dum ai lam ngu hpe bai myit yu shaloi gaw, dai ni anhte mungkan gaw galai shai taw nga i? Anhte gaw coping galaw taw nga i? Shani shagu galai shai taw nga i? Gat manu mung galai shai, magam bungli masa mung galai shai, galai mung masa mung galai shai hta i? Karai Kasang kaw na n galai shai ai chyeju hpe anhte a yan lu nga. Dai ni anhte mung kalang lang reng, ap nawng ai grai daw, grai sharawng awng ai le, kalang lang gaw nawku jawng sa pyi n gam ai, dai zuphpawng nga shaga jang pyi, hpung ni hpe n hta ai rai nga ai, anhte hpung sha ni n gawm i, hpung ni hpe n kam hta ai ten pyi nga ai, anhte nawku hpung na hpa baw shangun na kun nga i, dine ai ten mung nga, tsun anhte a emotion gaw up and down byin ai rai timung, Karai Kasang kaw na blessing gaw consistent byin ai i, galoi mung ayan na lui taw nga. Dai majaw dai ni, anhte galoi mung kamhpa agrin ai, kangka sadi dung ai masa, dai arawn alai hta dai ni Karai Kasang a chyeju hpe anhte hkam la lu ai. Chyeju dum sai nga ai kaw na gaw, byin nga ai masa gaw n hkan galai shai ai i, tsun yu gaw, hpa baw tsun yu da ngu shaloi, gaja wa chyeju dum sai nga ai kaw na gaw, chyeju dum ai chyeju madu hpe moi shi grai kaja nang hpe karum wa, ya n kaja mat timung nang chyeju naw dum taw ai. Dai gaw chyeju dum a jet rai sai. Nkau mi na chyeju dum gaw, shi nang hpe karum ai shaloi shi grai kaja, rai timung ya shi loi rai dum mat ai. Rai timung nang, moi gaw ngai chyeju madu re wa, Ya gaw nga jang, dai wa chyeju nau n dum sai ga re. Dai majaw, chyeju kaja dum ai wa gaw, dai chyeju madu wa galai shai mat tim pyi, na a chyeju dum myit gaw n galai shai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang gaw dai hku shinggyim masha zawn galai shai wa n re ai. Shinggyim masha pyi naw, kaja wa chyeju dum jang, byin nga ai, galai shai nga ai masa gaw n mahta ai zawn, dai ni anhte grau nna Karai Kasang hpe ru yak ten ni hta pyi chyeju dum nga na, mai nga ai hku re i. Yehowa Karai Kasang kaw na anhte gawng kya tim lu la saga ai i. Tinang n dang di lu ai lam ni mahkra hpe, Yehowa kaw na karum ai lam hpe anhte lu la sai majaw, anhte chyeju dum ai. Dai majaw, dai chyeju dum ai hpe sakse madun na ngu shaloi, dai ni anhte chyeju dum ai ngu feelings kaw n mai hkring taw ai. Dai gaw, ai, ngai chyeju grai grai dum ai re law, dai law, dai law, dai law, ngu hti ai kaw n mai hkring taw hku rai nga. Actions shapraw ra. Chyeju dum ai lam ngu ai hta, chyeju dum nngai ngu ai de shadu ra i. Chyeju dum ai law ngu gaw n mai hkring taw, chyeju dum nngai ngu ai i, ja lawm ai ga shaga ra nngai. Anhte galaw ai amu hta mu mada lu ra ai. Masha ni hpe daw jau ai hku, htingbu wa hpe tsawra ai hku, Karai Kasang hpan da ai lam ni hpe manu shadan tsawra ai hku, dai ni anhte chyeju dum ai lam hpe sakse madun ra ai. Dai majaw, dai sakse madun ai a atsam gaw hpa baw ta, ngu hpe bai myit yu shaloi, Shakawn Kungdawn 107, kaji 21, 22 kaw myit sha hti sai i, shi a bungli hpe hkai dan na matu shi matsun da ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam hpe tsun hkai ai shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shagrau sha-a ai sha n-ga na, kamsham ai, n kamsham ai hpunau ni hpe e n-gun shaja ya ai lam, n-gun jaw ai lam shabyin lu ai i. Dai ni anhte ndai hku galaw ai majaw, ndai hpe mu ai anhte a kashu kasha ni, ndai hpe bai galaw na matu aloi sha rai. Laika hpe ndai a lam hpe atsawm sha sumroi ka na chyeju dum ai lam hpe hti shangun yu, dai feeling, dai heritage hpe n lu ai. Rai timung, shanhte myi hte nan mu, shanhte nan sumpyi dum, shanhte nan ga shagawp gawp, shanhte nan mahkawn hkawn ai shaloi, ndai hkringhtawng hpe shanhte lu la sai. Dai majaw, sakse a atsam rai sai i, sakse a atsam. Dai majaw, ga shaka dingsa hta e, hkungga nawng jaw ai lam hpe Yehowa hkang da ai shaloi, lam lahkawng i hpe mu lu ai. Hkungga nawng ai a na, ndai consequence le i, shi a myit mada lam gaw hpa baw ta? Nambat langai, yubak mara hpe koi kau lu na matu hkungga nawng ai. Dai gaw, Shakawn Kungdawn 50, kaji 18, 20 hta rawng ai i. Lagu lagut mu yang, nang shi hpe ra nga nna, numshaw ai ni hte rau mazum nga ndai. Na a n-gup n hkru ai hpe nang ap ya nna, na a shinglet hkalem ai lam matsing nga ai, na nhpu nnau a lam n sun ai hku nang tsun nga nna, na nnu a kasha hpe shara nga ndai. Tsun yu gaw, dai gaw yubak lam ni rai nga. Hkungga nawng ai a marang e, dai ni anhte yubak hpe koi kau lu na re. Nambat lahkawng, grau ahkyak ai. Karai Kasang anhte hte rau nga na matu mahku mara ai lam re. Shakawn Kungdawn 50 daw ji 16 hta ning nga rawng ai. Bai, tara nlang ai wa hpe Karai Kasang gaw, nye a arawn alai nang hpa rai hkai dan nga nna, na a n-gup hte nye a ga shaka hpe hpa rai tsun nga n ta? Ndai gaw yu ai shaloi, tara nlang ai wa hpe i tsun ai lam rai nga. Shaloi Karai Kasang anhte hte rau nga ai ngu ai hpe, dai ni anhte mahku mara ai lam re. Dai majaw Israela ni gaw dai Karai Kasang rau nga ai lam hpe shanhte chye ai majaw, Karai Kasang hte rau re ai majaw, shanhte gaw n mai byin ai majan hpe dang ai, n mai byin ai lam ni hpe shanhte galaw lu ai lam, shanhte gaw sakse law law mu ai i. Dai majaw, Pru Mat Wa laika daw kaba 33, kaji 15 hte 16 hta, Mawshe mung da, nang hkum nan ngai hte rau n sa yang gaw, ndai kaw na anhte hpe hkum woi lung wa mi. Kaning rai nme law, ngai hte ndai amyu na man e myi man pa lu ai gaw, kaning rai chye na a ta? Ngai hte na a amyu, ga ntsa na amyu nlang hte shai na gaw, nang anhte hte rau lung wa jang she chye lu na n rai ni? Ngu ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta Yehowa anhte hte rau rai jang she, anhte gaw kaga ni hte shai ai lam, dai shaloi byin wa. Dai hku Karai Kasang anhte hte rau n rai jang gaw, nang shangai ai, nang Christian school mi sa sa, elite school mi sa sa, anhte ma ni shai wa na n re. Dai hku yawng galaw nga ma ai. Yaw, Karai Kasang, na Mawshe gaw dai tsun ai, nang anhte hte rau rai jang, anhte gaw kaga ni hte shai ai lam hpe, i, chye lu na n re i da, Pru Ma wa laika daw ba 33 hta e, Mawshe ning nga tsun ai. Dai majaw, Mawshe gaw htawng madun ai i, Yesu hte rau rai jang, ndai gaw anhte a source of power, source of peace di. Anhte a ngwipyaw ai lam i, galu kaba awng dang ai lam mahkra npawt gaw, Yehowa anhte hte rau re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang kaw shakawn kungdawn hkungga nawng ai ngu ai gaw, Karai Kasang anhte hte rau rai rit ngu nna mahku mara lam rai nga ai. Shaloi anhte a sak hkrung lam gaw, mahkra lam shagu hta anhte awng wa na re. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 50 kaji 5 hta sha ning nga rawng ai. Hkungga nawng let ngai hte ga shaka tawn da ai nye a dingman ai ni e, ngai kaw hpawng wa marit da. Dai ni anhte hpe gaw, hkungga nawng let ga shaka tawn da ai ni, da i, hkungga nawng let ga shaka tawn da ai ni, ngai kaw wa marit, dingman ai ni e, nga na tsun nga ai. Karai Kasang hte rau rai na matu, hkungga nawng let ga shaka tawn da ai, i, bai gaw gap la, i, Karai Kasang hte rau matut mahkai lam hpe bai shangang shakang la lam hpe, dai ni anhte galaw nga ga ai re. Dai majaw, chyeju dum ai ngu shaloi, chyeju n chye dum ai ni gaw yubak re ai ni, nga na ga san san yang, yes, chyeju n chye dum ai gaw yubak re. Dai rai jang, chyeju dum ai hkungga jaw ai gaw grai ahkyak nga ai. Gara hku chyeju dum hkungga jaw na? Dai majaw, hkungga ngu shaloi mi shawng e mung tsun sai, kaja dik htum ai, reng dik htum ai hpe anhte jaw ai shaloi, lama mi gaw manu jaw ra, i, manu jaw ra, atsam dat ra. Manu jahpu n jaw ra ai gaw, hkungga ngu lachyum de n sa. Nang lu ai dai, kan mi sharing sha rai nga ai dai gaw. Dai majaw, hkungga ngu shaloi atsam chyi mi dat ra. Dai majaw, moi, ga shaka dingsa prat hta, kanu kawa ni gaw kasha ni a matu hkungga nawng ya, kasha ni n lu di ai le. Yawba kasha ni hpe shaning shagu hkungga nawng nna birthday galaw ya n re. Elkana i, shaning shagu, Hana hpe woi nna, hkungga sa nawng woi, dai gaw gade gade jaw ngu, dai gaw yawng rawng ai i, Chyum laika gaw, Elkana, hpang e, myihtoi Samuela a kawa wa, hkungga nawng ai lam hpe galaw ai. Kasha ni n dang di yang, kanu ni atsam dat ya, kawa ni atsam dat. Dai majaw, galoi mung i, dai ni anhte hkungga nawng na ngu shaloi atsam dat ra ai. Yak hkap jam jau ai shaloi, pyaw ai ten, gara ten mi jaw timung, manu jaw ra ai. Chyeju n lu ai zawn ngu hkam sha ai ten mung, hkungga jaw ra ai, manu grau jaw ra ai hku mung gaw hkam sha na re. Tinang chyeju n lu ai zawn ngu hkam sha ai loi gaw, hkungga nawng na nga shaloi, shawoi na hta grau i atsam dat ra zawn mung hkam sha na re. Myit mada shara n nga ai shaloi, i, ja gumhpraw yak hkak ai shaloi, nang myit da ai hku i, n byin wa ai shaloi, myit daw hten ai ten, myit mada shara n nga mat ai zawn re ai ten hta rai timung, gade yak timung, chyeju dum na lam tam la nna, chyeju dum ai hkungga jaw ra ai. Dai gaw, chyeju dum hkungga jaw ai lam a manu kaba lam rai nga ai. Dai majaw, chyeju dum hkungga jaw lu ai ngu gaw, kamsham ai lam re da. Dai majaw, myit mada ai hku n byin wa tim, Yehowa gaw mai kaja ai lam sha jaw ya ai ngu hpe, kamsham ai sakse hpe anhte madun ai lam re. Dai hku kamsham lu ai gaw, Karai Kasang ra ai lam re. Yawshu nta masha ni i, ngai hte nye nta masha ni gaw, nga i, tsun ai i. Yoba, madu jan manang ni du hkra, shi hpe n-gun n jaw lu mat ai i, shaloi, Yoba gaw ja ja ni, dai hku chyeju shakawn lu ai ni anhte tai ra ai. Myit hta mung hti sai, Shakawn Kungdawn 50 kaji 13 wa na 15 hta, Karai Kasang gaw shi yawng lu ai i, bainam mung shi na re da, bum ntsa na u ni hpe mung shi chye ai da, ngai yak yang nanhte gaw, ngai kawsi yang nanhte gaw hpyi na n re da, ndai Shakawn Kungdawn 50 hpe sha atsin ayang hti shaloi, yawng dai lam rawng ai i, bum ni mung ngai na re, yawng ngai na re, nga tsun ai i. Anhte jaw na she shi pra na n re i? Rai timung, tsaw htum ai wa hpe, dai ni anhte ga n dat rap raw ra ai. Ru tsang ai nhtoi hta e, ngai hpe shaga e, ngai nang hpe hkye hkrang la na, nang ngai hpe shagrau sha-a na rin dai, nga ai Karai Kasang re. Dai majaw, hkungga nawng jau ai lam ngu shaloi, yubak mara hpe koi kau lu ai chyeju lu na, Karai Kasang hte rau nga lu na chyeju lu na, i, dai gaw, hkungga nawng jau ai a, i, anhte bai lu na lam ni rai nga ai. Dai ni Yehowa anhte hte rau nga jang, anhte n-gun rawng na re. Anhte n dang di lu ai n nga na re. Hpa majaw, shi gaw yawng hpe dang di lu wa re majaw, anhte ngwipyaw na re. Nang nga ai shara, anhte shadu ai America nga jang yawng re na nga re, nang gaw, hpa baw, mass shooting ni hpa ni bai nga i, gara kaw mung i, nang hpa mung n nga sai kun, nang gaw grau nga i, ya ngai nga, Virginia gaw shatam, ndai marijuana gaw free rai nga, rai gaw, kai, manu mana i, lai wa sai de, ya gaw kai shai mat sai i, grau sawng ai. Rai timung, Karai Kasang hte rau rai jang, nang ngwipyaw lu na, na kasha ni shinggan pru wa yang, i, wam hkawm mat yang, nang n hkan myit ru ra na. Rai timung, Karai Kasang hte rau n re wa gaw, na nta gaw kaw tawn da timung, nang myit ru ra na. Na sutgan ni gara kaw tawn da timung, Karai Kasang nang hte rau rai jang, nanhte nta masha ni rau rai jang, nang n tsang ra ai, ngwipyaw lam hpe lu na, gara de sa na hpe nang chye lu na, nang hpa baw galaw ra na, nang hte na nta masha ni hte htuk ai magam bungli gaw hpa baw re ngu hpe, Karai Kasang nang hpe myit shingran jaw na, ahkaw ahkang hpaw ya na, dai gaw Karai Kasang hte rau nga ai ni a sak hkrung lam re. Dai n re jang, ngai galaw yu n byin, ngai bai galaw yu n byin, ngai galaw yu n byin, dai majaw, nau galeng hkawm ai nlung gaw, hka pani n kap ai da i, ling ni raw chyawk hkye yen yi masoi nga na ga n re i, chyeju n lu masha gaw dai hte bung ai, kaling hkrai ling naw ling ni ra be, dai majaw yen yi masoi bu, chyeju lu ai masha gaw dai hku n re i, opposite. Dai majaw dai ni, Yehowa anhte hte rau nga na matu dai ni anhte mai kaja mu hpe galaw nga ga ai. Yehowa hkap la na re, shaman ya na re. Chyeju dum hkungga jaw lu na matu gaw, n loi gaw n loi yaw, atsam gaw dat ra. Manu jahpu jaw ra. I, rai timung, anhte dai galaw jang, Shakawn Kungdawn 50:23 hta kaning nga rawng ai. Jahtum na Chyum daw hta, shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye a arawng shapraw ai wa rai nga ai. Shi hkan sa ai lam yaw yu ai wa hpe, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngai madun na we ai. Ndai gaw, ga shaka rai nga ai. Dai ni shakawn kungdawn hkungga jaw ai IKBC, nawku hpung masha, htinggaw shagu, dinghkrai shagu yawng, yubak hpe koi kau lu nna, Karai Kasang hte rau hkawm sa lu ai chyeju hkam la lu mi ga law.